Ok nhỉ. Khơi mê đen lắm. Khởi nhé lục rô. Bạn. Thầy ngày muốn Tìm bạn là đo lục rô để tìm lệ. bạn bạn ngày muốn đo tim mà ngày muốn nên làm hạt clay clay dương thôi ó nè thì lên prai lên sầm phong cả đấy Thôi hai ai rồi dùng bón cũng bón rồi hai. đang ngày thường ngả máu và đang ngày muốn prai đo tim mà kia mê số rồi có tầng ó thầm đấy em đây có thầm đấy tìm phá này thầm tìm phá này ngày một này cài ảo ngày một này Ok. mời này là chán phá phóng chán cái đẹp đằng đoạn này đấy. Đây cái lại anh à, chạy để dăm mà hí kia đầu vô đó lại năng đấy để có kia mê sợ tia được cả nhưng mà chạm mới nè Đó lại kia là bao ra vô lục khá đâu rô. nè Lục rô đó là lại kia đầu kia là vô ấy vô. bà à, nó khao ba sẽ cáp liếng nó khang nhóm này lên liếng ấy ở tầm câu hay mình từng ngất Nơi nó lưu tầm lấy lưu khăn là lục rô. và lên khăn Nó kia hay nó lưu khăn kìa. và mà lồng cha bàn đấy đấy bàn mờ mê điên hay bàn thua hạt đấy đây này nè thua tới cha thua chán cha chán thua tới cha tích nắng chứ xì game chán cha chán a cha để yam mà hí kia đồ vô nhưng prai thật kia đồ vô đi sẽ cái đây có rốt a cha để yam mà hí không a cha chỉ tu tới tùm loa phía xa bà lấy muối rồi sẽ cầm một phim để chất đó nè sẽ cầm một phim để chất ô tô thà dừng dìm bì cái để toàn bì khăn bài riêng truyền thla tục cùng wow đây để phần hàng vì sẽ cầm một phim chất đẹp đó nha à sắp đây tự tu rong rồi còn sắp đây thời ca tự tu rong sẽ cầm một phim bì cái giá này sẽ cầm một phim chất nắng cho tu tới lúc ra sát thầm mày bị phốt ឧទោថាមានសទ្ធាឬក៏ថាសេចក្តីជ្រះថ្លាចំពោះប្រពន្ធនឹងចោះអញ្ចឹងនៅក្នុងនៃចំពោះនឹងលោកយកជាទុតិយាវិភ័ណ្ឌនឹងចតថៃទេលោកយកជាសត្តមីវិភ័ណ្ឌយកមកសរសេរអញ្ចឹងអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងដើម្បីកុំឲ្យខុសនៅក្នុងនៃសត្តមីវិភ័ណ្ឌទើបលោកប្រែថាក្នុងអញ្ចឹងណាហើយជាទូទៅអញ្ចឹងមែនរាល់អត្តន័យឬក៏សកម្មភាពនៃចិត្តយល់យល់សកម្មភាពនៃចិត្តអត់នៃពាក្យថាសកម្មភាពនៃចិត្តយើងយល់អត់ឡើយហ្នឹងអត់យល់ផងលោកគ្រូអាឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញមើលថាខឹងខឹងហ្នឹងយើងគិតថាជាសកម្មភាពនៃចិត្តអត់បើយើងនិយាយដល់នៃបរមត្ថអាហ្នឹងវាជាចេតសិកមែនទេវាជាតោទោសៈសៈចេជាតទុសិកក្ខបាទអញ្ចឹងអាចេតសិកទាំងអស់ហ្នឹងឯងវាជារបស់មួយដែលសបង្ហាញអំពីបុគ្គលិកលក្ខណៈនៃចិត្តមិនអញ្ចឹងឯងឧទាហរណ៍ថាចិត្តយើងមើលមិនឃើញទេប៉ុន្តែពេលណាដែលខឹងខឹងស្អីអ្នកខឹងវាមានចិត្តហ្នឹងវាផ្ដើមហើយវាបូកផ្សំជាមួយនឹងតោសៈចេតសិកហ្នឹងហើយវាបង្ហាញអំពីសកម្មភាពខាងក្រៅខ្លះអញ្ចឹងទៅតាមពាក្យសម្ដីតាមកាយវិការតាមអីអញ្ចឹងទៅមិនអញ្ចឹងឯងនឹងឯងបណ្ដាលឲ្យមនុស្សនឹងខឹងមកថាយើងនិយាយថាខឹងចំពោះនរណាមួយខឹងហ្នឹងតែយើងអាចកំណត់សកម្មភាពខឹងបានណារូបរាងបែបម៉េចសកម្មភាពខឹងមកថាយើងដើរមកថាដើរដេកអង្គុយយើងដឹងអំពីសកម្មភាពហ្នឹងមែនទេដល់ឡាខឹងយើងធ្វើម៉េចយើងមើលដឹងអាហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងចេតនានៅក្នុងផ្ទៃខាងក្នុងនៃចិត្តហ្នឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយថាអានៃពាក្យណាមួយដែលបង្ហាញអំពីបែបបទបុគ្គលិកលក្ខណៈរបស់ចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងអាបទដែលទទួលរងនៅអំពើអំពី
cái lý do này chết được có sự cảm một phép này chết được ổn nắng kinh lục bao nhiêu sát tầm bay ưu ta đã khăn mày yếu thật khăn chung này đi khăn chung phu này luôn chẳng hạn đây để không nông đây thật mai dân vậy thì khăn chung phu này luôn đó mà lấy loạt phở bị thật khăn chung phu để bao tu thì ai bị thoát nên có sát được có chạy thật thay bị thoát tê tay lục bao sát tầm bay nhắn ấy mà lấy bây dân vậy thật mà lấy bạc mai yếu thật khăn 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 nông ở bên khăn chung phu hề tạm bài bà lấy á cô thôi chết là chết lá trong khu phục quốc đây luôn mình là xe lúc mình là xe dễ lúc mình là xe tha lúc mình là xe tha lúc mình là xe tha mấy lúc mình là xe tha phút tháng bạc xa tổ lúc mình là xe tha sẽ đây chết lá trong khu phục quốc dân đi hỏi còn lúc mình là xe tha phút tháng xa bạc xa tổ đây ขนมในดันจมูกอะไรนี่คือโลไอเซที่สัตว์ทำไมวิพอดปทัสมังประสาทโตอย่างต้นนะประสาทโตดีสิกได้จัดลาปทัสมังขนมปุปปจังทำไมยังลูกแผลแต่ขนมนั้นดำไปกลุ่มเอาเคลียร์จ้าวิพอดดาวในภาษาบาลีพิพูตุมล้อภาษาบาลีเอาแต่อับบอดได้แต่ตัวรองอัมพีสกามาเพียบในพลายชนนั้นคือโลกอัดเยาตุติยาหรือก็จะตัดไทยเตะคือโลกยกสัตว์ทำไมอยู่หมดเลยตอนไหนนั่งเอ๊ะไหนนั่งเราดังยมสบายอย่างนี้เรียจมพูนั่นนี่สบายอย่างนี้เรียจมพูนั่นนู้ยมขังนั่นนี่ยมขังนั่นนู้ยมสอบนั่นนู้นั่งอ่านในบางแห่งปีกายวิการพลอยชัดนั่งเอ๊ะในยังเหมือนอ่านเมื่อเคยอย่างพวกนี้นั่งอ่ะสกามาเพียรในยังเผยเชิดแนวพลอยชัดนั่งถ้าบ้านในตัวรองนั่งได้ทักน้องได้ทักจมพูรู้ก่อนนู้นนั่นนั่งรอดาผ่าตุ้ยยาวไปพอดหรือขอจากตะไทยพอดเตะไทยลูกผ่าสัตว์ทำไมพอดอันนั้นวิจิตรรอบอภิษาไปเลยอันนั้นยังจางมวยเตอร์ในโดยบองรัฐท้ากอดกอดใหญ่ท่ากอดชงอกอดท่าเปลี่ยนนี่แผลท่าดีสิ่งใดกระดกขนมไอ้ช้าดิสดาบทุกเวอัตโนมวิชกองอันนั้นวิชกองขนมนี้นะวิชกองขนมนี้ขมายด้วยนะเมื่อตามไปเลยอันนั้นเป็นไงนั่นไงตามไปไล่คือเป็นบับมองตรมตรอยตามในนั่นไงสิ่งใดสั่นหลังขนมอาจจะตามในไปไล่นั่นคือขนมสิ่งใดสั่นหลังเหม็นสิ่งใดสั่นหลังจมูกเฮสิ่งใดสั่นหลังขนมขนมอาจจะสิ่งใดกระรุบขนมอาจจะอย่างบันไดยังโยในขมายยังสามทัศน์วิวัฒนาขมายยาวตลอดอย่างจังดังเช่นยังไอแผลท้าสิ่งใดกระรุบจมูกอาจจะกับบ้านนะมันเป็นจุดปัญหาอะไรบันไดยังจำห้องใดนั่งมวยเต้นั่งชิมเอเรียนมวยได้ยังถ่ายจำได้สลันสอบคังกุมกวนมันจะทลาจะทลาริจเรียมันริจเรียนั่งเราถ้าดักขยมสอบจมปูบกวนแบบนี้จ้าจมปูอะไรนั่งอัดยาวตุ้งติยาหรือก็จะตัดไทยเด็กคือยาวสัตว์ทำไมยังมาปะตอนไหนยังไงตอนนั้นบองรัฐานเนี่ยชงอตอนลูกคบนใต้ฟ้องลูกคูหมดอันเฉินที่แกลูกคูคลายง่ายกว่าเล็กๆตุ๊กที่หอวะตุ๊กที่ใต้ลูกคูดามใบกับไม้เพล็ดเถินโนตุ๊กพ้องอะไรนั้นก็อะไรนั้นไปยังเรียนอัมพีวิธีตายเหมือนเลยคือโลกเลิกมาไม่เรียนได้ยังไงยังจะนำทั้งปนำไอ้ที่ตันติดที่นั้นยังเคยชราเนี่ยเนี่ยอุทธรศักดิ์ได้กรุบศักดิ์ได้กรุบนั่นคือบางแห่งวิศกรรมแบบเพียบในชัดได้นะเหมือนเตอร์ตะกายได้นะสิได้กรุบชั่วโมงทัศน์ได้กรุบเรียบร้อยหนึ่งชัดกรุบได้นะนั่นไงนั่นมันลูกแท้อาจารย์ยำฮีนักเกียรติโวนั่นไงวันใดขมายืมลูกแผลทักขนองได้ผมเอาวิเคราะห์จากอังกฤษวิพากษ์ดามะวิพากษ์ชมพูสัตว์ทำไมพากย์ใหญ่เบียนนั่นไงยังสมควรอาเทียร์ได้กับบ้านยังสมควรทำสร้างบทเทียนกับบ้านแต่ก็ยังแผลแต่จุกปวดอะไรนี้ยังแผลมาทาสังกัสสะวะฮาโรวะฮาโรรีวอดสังกัสสะระบอสังสังกัสสะอะไรนี้ยังแผลทาระบอสมควรทำไมระบอยังสมควรท้าสามีสมควรแท้โจนักน้องวิฮาโรวิฮาโรนี้เวจีบัตรเทียนแผ่นตะลิแต่เป็นเกียรติศักดิ์โดยใช้ยศพรทางการทหารวิหารดีวัดสังกัสสะระบอสองจึงเดินสมพรมาสังกัสสะสามีสมพรแท้ขนองวิหารดีวิหารดีหลังการทหารจะการสั่ง
tỏ là dân mà tiết cái lại đấy ô phải chia ra sắc bạc tàu nó phải tạo ba đó nè bạc bạc lột nó nè bạc tàu đi bạc ô phải chia ra sắc rồi bó lục rù phải chia chẳng ô phải chia ra sắc nó phải thay đọc bó ô phải thay đọc bó dân sử phần thá xa với sử phần thế cho được nóng bạc tàu chỉ bạc thả má miến kia để giả sắp cho một tù lê hay phải thả rì chẳng dân sử phần thả lấn tạch hạ bạc tàu đi bát ô phải chia ra sắc rồi bó ô phải chia ô phải chia ra sắc xa với sử phần thế nóng bạc tàu lấn tạch hạ chỉ cả sạch khát thị giác sắc của bà ráo và của bà rá khát thị giác sắc chỉ chặt thấy của bà rá chỉ bạn tham ái của chân đại của bà rá đi khám bệnh pro thằng lái khát thị giác sắc ở bờ sạt chẳng lấy những phe thảo động bọ chẳng những tơ sầm quan thá sa mấy sầm quan thế châu mà không của bà rá có bạn tham ái phải thấy đấy thì khám bệnh kinh giác sắc cho một tu chẳng những quan thần lần gặp thẹn của bà ra đi mình bỏ tương lai khát tỷ giá sát rồi bỏ sát khát tỷ giá sát xa mỹ sử dụng thẻ khăn ông của bà ra lâm gạch thả ở lấy này cứ thâm mây sử dụng dưỡng sử dụng con nếm này chê cao chê cả này dạp đám cái chê cả phải tập chê liên phải tập chê la phải tập bật vào sọc vô lấy hai vị chê con nền nếm này sạp chê con nền nếm riêng này chê phóng làm mấy cái mọi cho lòng cho mình nền nếm hay về ta tam bọt niệm bọt vi được phải bằng bảy lần niệm về chụp phong lớn rung với chụp phong lần niệm về chỉ thấy lớn rung với quạt thấy lần và niệm về chỉ là phong sạc lớn với có tay chỉ là phong sạc lần khi về smart này nè sao sao đi sao che cả tao chỉ liền chẳng những thời chám thà bọt con ở niệm đấy nè bọt con ở niệm từng con nữa tay sầm quan thá sầm quan thà mấy bao ra thà sầm quan thà bị xế sản nặng hãy cho được nông bọc về cho không nên bọc về hay dương phá đạo biết thả đọc bọc cho áp ác dựa phá biết khăn nông đôi ạ bọn này hiểu ra là một bộ chìa giá sát xa mình xung quanh thẻ khăn nông bạc tạo chẳng tại này vì dèm bị bọt chỉ con trai kế hay chỉ bọt chỉ một chạc kế chẳng là bọt con trai này ạ bọc xe xung à bọt con đàn em của bọc xe xung nặng này kì phá đạo biết khăn nông ác kì phá đạo biết thả đọc bọc ở bên xóm ấy chế cáo vi xe sản ác rộng bỏ xa xào toàn đấy giờ phải bị khăn nông là những phải bị bỏ nặng xa xào đi xa chế cáo chế liệt chẳng chế cáo vi xe sản ác rộng bỏ xa xào lân thật thẳng toàn đấy nhận ớt nên bây giờ không may sản ác như ngày nắng ấy toàn ớt một khoán bệnh đấy dạ lục rô ở đây lục rô chắc con ở nếm dân xung quan tha vị xê xả nạ phải chạm mùi thiện con ở nếm xung quan tha vị xê xả nạ tiên công áo mình hát tiền cái đàn em sang ba số để xa kết thả lông cha bà cài chuyện nhiệt nhồm dẫn á nè bà cài chuyện mình bà cài nè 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 yeah, ngày đi bọn phía xa cho riêng này ngay mà cho anh phía xa sắp sắp bài á mình chung ngon lên nuôi á nông vịt ô mê riêng vịt ô mê riêng vịt ô mê riêng nâng mạch đáy mơ bàn chọc cổ rộp á bàn bay vịt ô của bàn bay nâng nâng ngay bọn phía xa anh mơ tới hay cái lại nà mình lùm hạt ấy bơ râu lùm hạt một khớ chăm phép nhóm chẳng nhóm bọc chùn nè ba ba từng bảo à lại sang phía xa anh là bộ chiêng hàng định co hàng ấy á là nghe đấy vậy bạn liên cái đó vừa nhom record tốt sớm nè đây là miền tây là liên đi tới chạm liên cái đó vậy ta à nâng ai là pro thằng học nè tới chơi thằng học nè ok lấy dân chưa mà bây giờ mày cái nát đến bạn ở đây mình cho cái này nè được rồi giấy tờ bot bot con là gì bất thân dân sủng phong cứ đạm xây sản nạ trong món bạn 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 ao ta con là niềm cứ dân sủng phong tham xây sản nạ hay dân dân cho biết được bó hồi thọ thà chê cáo xây sản nạ được bó sao sao chẳng á bạn là nghe châu bát thiên bảo về về bị chạm này ao niềm na bị châu nồng niềm nè anh nói với mình đi tăng châu bảo về đó mình chạy thì châu đó nè
dương là lấy dương điên mà đo mà mát đo mà mát chắc dương mà đá gì như chỉ làm tí tí tờ bây giờ chắc là hao với biển lời tới thì chắc là khá là đo mê đơn giảm quán mê đây vẻ là lạ lắm và cao nhông người đang nhông ba thì hiện quán nhưng mà đang mình chăm anh ấy vậy đại trang đấy nhưng mà đang mình ban tình tình sầm quan không nông mê đơn sầm quan đấy cái nào mới được rú rú và đặt mập vô phần mềm vô lấy lấy đặt vô quen vì bị chui yên tới vì phải hai bảy bốn đòn đó ai sợ chứ bỏ là phải lúc vô đòn đẹp tới mỏm đòn nát nó sôi bắt đấy cái nào đã cuốn lên mỏm đòn nát mà nè này từ tòa bên này hãy ban kêu ai sợ chứ bỏ để che che nó làm sầm quan mồn này làm sầm quan mốt lô mình là ăn ô mình đang thả đi sầm quan bây giờ đi châu lại na chẳng á thì cái đó nó tâu trên cái và nó chặt bằng chặt chạm chạm cọt tục ngay biển ấy lại chết sự còn bẹp nít châu lại đi chẳng thể mong đo cái này nắng cái này sâu ru ấy cứ là bạn này chặt chạm vậy á thì dương thời hiện chặt chẳng đại tất này mình chẳng bạch đấy toàn là mê điên sự còn bạn chết sự còn ở đây lấy dương cụ và hạt còn nát chết mình đang vậy lấy biết thật chân nào đấy phải thật chả chân nào đấy mình thấy nó bị mập pi trở thiệt chỉ đại thiên nó phải thật cha phải thật còn kia nữa này mình bị thật trở đi nó cứ mà bị chỉ đại thiên ngay phần tái để xa tay pla chỉ môi đang tạo phải cháy cứ lô pla trong cứ pla ru chỉ môi đang tạo phải cháy nó chỉ chân nạ thầm món cứ không lẽ cả nạ môi thà và miền chỉ đại thiết tại đại thiết để phạm một tạ nó cứ pla ở lúc trong thiệt ở lúc trong thiệt cháu hơi là tạo trái chia ân nè chia ân nè được xong đấy chia chân nè phải là chả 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 còn cái lục chả ấy nó cứ là bị chân nè này là lại nấy về miền bạn thằng ai qua đôi khné này đó là nẹp tai thằng bông thủng ắt đắng nhặt sang xài chắc mà khi nhông người đang nhông bát ra tai còn bát phải đắng bọt nếm hay là bọt cồn là ngày bữa bọt cồn cứ mình ai phải muốn bọt nếm mình mê cứ dân thử vô bọt nếm mình muốn và tu bay vía chỉ bạn thoải mái đôi khi cả đời và tu bay bật khôn nó được hàng đàng quả đời cứ dưỡng thể giáo bật đây mà đem bật về môn chẳng á chẳng những phải mà thả ăn tập hiệp vô đi ăn tập hiệp chân não chả còn kia người ta được chân não chả chẳng có bạn này chẳng chân não lại nấy vị trí khôn định niệm để dưỡng sản phẩm thay vị xe sinh đạo bỏ ăn tập hiệp vô chân não vị xe sinh đạo bỏ ăn tập hiệp vô lần gật thả cũng chỉ cao sai nên vị trí khôn định niệm tài đang à nè cái lần nấu nó phải thật chơi này ao thật nấu phải thật bài bài dạng hộp nữa nâng lại nó mình sẽ nè nè dạng phải mất à ao thật nấu đi ao từ nấu đi bài là cái lần nấu chế đi chẳng chế đi nó vì chỉ còn là niệm vì vì chế này ao ấy bài thả bài chế đi nhưng mà đa tu lại nhắn như sự quan với tham sê sinh này này mùi tiết là dân cục kia thử tại trần nam hay trần nam tiết để nhôm thử trẻ nắng để tham môn làm dương trai phải dục mũi thì dân thử mơ sạp nó hay vừa o thực là một dục nắng sần về để dân khơi dân sừng kia dân mơ o hói trần dân cùng đáp tu được tì ná chi niệm ná chi quân định niệm chứ nhá về dân cùng đáp đang o tới nó mới xua nhẹ dân này thế nào nó bảo hao tận nó lăng cật hạ đại sa tại bát bát thiên phải thật lý tại khi biết kinh giáo sạc cổ mai ra sa a cha máu a cha máu nick phải máu thả bài cái đằng chẳng ấy a cha máu dùng cọt ấy thế là ngài a cha máu đi bài cái đằng cổ mai ra sa là bất minh pro anh ấy phải thả độc bỏ đòn chẳng dưỡng sủng quan thác sa mi sủng quan thế chôn hòa a cha máu bạn thả mai phải thật lý khi biết kinh giáo sạc còn đây là cật hạ a cha máu đi bài cái đằng cô ma ra sát là bất minh pro
cùng ai ra xa xa bị sầm quan thẹt không nong ai chả máu ai chả máu lần đặt thẹt chỉ cả đó hết về nhà nạp phải dạng bệnh hay dạng bệnh nó kết cụ tham đang tới nè tỏ là dân riêng sơ so xê tài mình dỗ này nè dân riêng viên tài mình dỗ quá nè mò lấy đam xoáy và lấy thắm mấy đam xoáy đam xoáy cũ cũ phải trên đây đam xoáy mình đấy chẳng bên đây là đam xoáy của cô còn phần ấy và chân ấy cô hứng cô của cô vẫn và chân nặng đây ta am vẽ đam vẽ lúc khảo đời xa tái đam xoáy nó am vẽ lúc khả nó cứ phồng lần hay ấy và chân này ở bên tầng lại thì đại cũ được ra viết thá ôi chạy ta chỉ ôi chào chân ôi cháo âm và đục hào nâng nâng phải mất thá đám xoáy xâm bó nấy phải hồn chân như phải phía thả mấy nấy nấy nâng nâng hạng đá với mày nấy chân ta chỉ kế rôn nạ sát quán quán nào bón này phải hạt rồi nhận tử bộ bé chả bộ bé chả chả nó cứ chân nặng mà nhá bộ bé lấy thằng mấy bộ bé à chẽ chứ ngay ta chi chân áo à chủ bộ bé chả bộ bé chỉ đi nhận tử chiêng sò chiêng só dương phải biết tham ấy ung sâu cà rào ấy này nè ung sâu cà rào nè phần bờ sọc bên đây chỉ là chỉ liên nó đôi chỉ liên đó để cả biết chơi cả đấy chè táo các bạn này biết thật chỉ là phải thả phải thật chỉ là phải chè tạt nó không phải thật chỉ là phải thật chỉ liên này chẳng á ở dân phải biết thật chặt tạ ở dân phải phải để chặt táo phụ số cà rào chiến xó chili để có dân phải biết thật chê cáo có phải tới nhưng còn là phải biết lại trong bên dân chè biết đấy và biết chê cáo của bạn này bom khu bom lấy thằng mấy bom là cái việc bỏ này nè hạt đạn này nó chân đó nè bom cấp bộ score bom á này bom cấp bộ thôi thì cái ôi cháo đồ chỉ cả sẽ ta là mình là chứ ngọt xuống chịu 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 mơ mơ chịu chịu bọc luôn ai mới chịu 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 chắc mình nâng tại nên chắc nó biên tì ở phê nên là phụ môi tiết chắc phở mùi bậc bác môi tiết chắc phở thì mùi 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 cứ gặp phở ban bậc con biết thật chắc chắc lại ní lô ọt chắc sống đại hình thật lơ chắc rập bọ đưa cái chắc ấy phóng nay thật chắc nâng bước nông bật lấy cứ sống đại thật lơ rập bọ để tốt trốn rồi để tốt tốt mà bên sầm đai ta lơ rung lên cai tầm da này làm bọt này tốt tốt rồi bọt đài bạc bay cho dân tới còn lúc phải bị chân nặng này để việc bị thật chặt crom kia bên tên cái lúc phải bị thật phải chân nặng chẳng hạn này bạc ấy khả năng này năng thì phải bàn tại còn là tha bị phải lấy về bên bên tập mình bên bên tại mà bị thế này vì miền tràn bịa để miền này được khỉ chẳng những chụp ở nãy như liền vào đằng sân tới
nâng cái lại nào để nhóm ai có thái một thái màu dân tên ta học quân một người bà nó không biết được gió hả nè là nhóm mình thầm mây dành tiết là miền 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 chứ ngọt lên không mê đi này lại nó hẳn mình lại là khó hát mình bây giờ thấy khó hát mà chìm khó thế mình thấy chạm chạm này ở bên phố là phụ tài ấp phơ mong bộ ấp chè ấp phơ lục rù ấp phơ này chiên con so này ấp chè phi hay nâng sầm bò này rồi phi nâng ấp chè phi ấp phơ gọt ao so nâng này họ phi ấp khơi lục rù nhiều mặt ban này khó nhiều mặt ban nhiều mặt cục phi nhiều mặt khla ấp khla nè tích cực thay chiên so chiên phụ rù nhưng cứ thập xen cái này ស្គ្រីនសតទៅគឺក៏លោកគ្រូអូនលឿនពេកខ្ញុំស្គ្រីនសតអត់តាន់ខ្ញុំមានអីកុំពីអបាទបាទបាទហើយខ្ញុំបាត់កុំពីទេបងយើងមើលឡើងវិញហ្នឹងបងមើលឡើងវិញតែខ្ញុំកត់ដែរណាឥឡូវអត់មានកន្លែងកុំពីទេបាទហើយមើលឡើងវិញខោតឡើងវិញដែរអូនតែជួនកាអូអត់តាន់វិញឡូវហើយជួនកាស្ដាប់តាមជួយតតញ៉ាលោកគ្រូខ្ញុំទៅឃើញលឹកក្រោយនឹងតាដែរលោកគ្រូញ៉ានឹងលោកគ្រូ ញ៉ាដល់ខ្ញុំសំនួរអីហ្នឹងខ្ញុំទៅឃើញទៅក្រោយហ្នឹងវាស្រួលដល់ឆែកទៅឃើញមេរៀនធ្វើហូមវើកហ្មងបាទបាទបាទគូរៀនថ្ងៃហ្នឹងជាប់ជាងទៅទាំងហូមវើកទាំងមេរៀនថ្ងៃហ្នឹងលោកគ្រូផ្ញើឲ្យទៅលោកគ្រូញ៉ាជូនបាទបាទបាទអរគុណលោកគ្រូចា៎ហ្នឹងហើយហិចសតស្គ្រីនឲ្យនៅឲ្យណាណែនឹងពីចិនចាស់ក្រមគ្រាក្រមអីណា ແລະគណៈទៅពាក្យខ្ញុំណាស់ណាស់ធ្វើអូខេបាទដូចបងភាសាយើងមកក្រោយមកក្រោយមិនអីគាត់ធ្លាប់មកធ្លាប់រៀនហើយគាត់អាចតនហើយមិនបាយម៉ែនេះនេះលោកចាស់អីកូនសាស់ខ្ញុំកណៃហើយយឹមអីគាត់ធ្លាប់រៀនមួយកណៃអញ្ចឹងអត់អីអូខេឥឡូវយើងចប់លំហាត់នឹងមួយដោយសារ thưa tam sơn đồng po robot nhà sắc xa nắng chẳng ba nơi điên lồng hạt ngay tràn là chẳng nhóm chia diêm xoay đầu lồng hạt chun lắng bàn tràn này hay phần này mình sạp khác gì ngọt trẻ nắng dừng tạm nắng tới này phần này dừng chia diêm mà điên trai điên sầm poan chẳng tới cứ từ đại này nông này từ đại này phần này dừng chia diêm thá đó này này nhóm bây giờ giải tiếp thà cùng ao thuê phá hết chúng cũng phải dùng clay clay mà mặt tì mặt này sao mình vô thà ví dụ về về nắng cứ cao cho những pika bột xóa một biếng pia mà mặt tì mặt này mình dân hiện chặt xe đang hói to là có tới cứ ví dụ về lấy mình chỉ bằng hà tí này mình bằng hà tí ta là dân mơ nó không là ví dụ to từ thiết là lấy nhóm ở prai ao ấy nhóm ao dương prai tầm bón bên là việt nam mình chết xua nhóm là nhóm sông hai ơi bong rập hà môn tầm bón tới prai đang sập quan bây giờ đang máu ngoài bong rập hà bát bát chơi mà phải chơi phải rắn phải sầm pon được không mấy đâu cô prai sân prai lục bây giờ sân chơi prai lục bây giờ nữa chơi phải rắn prai tha chơi vô đâu cô bát ri chơi vô vì chơi tập phong sắc lần á chàng cô ri chơi phải rắn ri chơi vô rồi bắt bị khọ não rồi bắt bị khọ ពីខោណៅរបស់ពីខោណៅរបស់ពីខោណៅពីខោណៅណៅណៅអញ្ចឹងនេះគេអាចលើកឡើងចៃវរាំងរីចៃវោពីខោណៅរបស់ពីខោបាទពីខោហើយខែសម្ព័ន្ធទៀតមែនបាទសម្ព័ន្ធពីខោណៅសម្ព័ន្ធសាមីសម្ព័ន្ធបាទសាមីសម្ព័ន្ធ ក្នុងផងក្នុងផងក្នុងចៃវរាំងបាទចៃវរាំងជាលឹងកថាបាទបាទបាទមកឧបាសិកាផាន់
bây giờ tôi tập nên nhóm nhóm bài hát thì thật Campuchia cạn đấy phải máu chôn chết Campuchia rồi chôn chết mày Campuchia chôn Campuchia và này này nhà prai bran lo prai pi Campuchia cạn nên dân chết pi sẽ đẹp mày giờ này và sẽ cả phán chơi Hello. Tôi giật bạc nhiều đấy. Bạn sẽ gặp khó. Thế nào vào đấy? Còn phải bị bà Chơi như thế gì này. Mặt khơi bạc nhiều thế nào bằng bằng bạn sẽ gặp khó. bất phụ ai nhận tin cho nó cũng Ok. Lấy lông cha. Rồi tiền tiền hén môn tiền. chứ mà bao mỗi nhà cầm bút chì cà năng có mà ra Cái này nè nâng á bao bao nè nè tiền Campuchia năng có mà ra ri có mà tương lai Campuchia năng nấy protect Campuchia à đây mình có thể mẹ mình nè đây nâng sắp bài mình đây mẹ nè mẹ nè hả cái chân cái này dân dân tài thà Campuchia năng có mà ra ri có mà tương lai Campuchia năng robot Campuchia chẳng ấy nàng nàng chăng chẳng đúng mà các bạn cái là lại cái mày nhé lúc nào phiên này cầm project thì sạc máy Campuchia đấy này rồi coi như thế dân tham bị chơi chân Campuchia với smart Cambodian Campuchia này này tạm bằng sản phẩm Campuchia năng Sami Sampon thế Nong Komara Komara lần gặp thẳng cái này tao lồng cha và to tiết à vào đấy tiền vào đấy tiền chụp chụp sân lên chụp sân nè khơi nhá tiền này Akino cái này Kanto Kantori Kan nạp Akino lớn lên mấy à lại nãy phải ta cùng nấu đó này không phải ta khăn phải ta cùng nấu mình là cái thạc khăn này lớn này cùng nấu này lớn Kantori cùng nó Akino này phlên nè sẽ còn máu Akino Sami Sampon thẹ nong khăn thô lên cả thạ cái này tập một tiết đi côn bắt tóp nè ông nói đi côn bắt tóp muốn nè đi côn ham chứ ấy đi côn ham ham chứ ấy muốn nó điện nè môn phải dục tọa mà sắc khai dạ kia đồ vô sắc khai Sĩ dạ sắc khai khai dạ lúc ca sắc xa ca liên sôn sĩ khai kia rô vô ri kia đồ vô kia rô vô ri ca sĩ xa ri sắc đây cổ rốt sĩ điện khai kia đồ dạ vô kia kia rô đồ vô vô ri sĩ đây cổ rốt sĩ cái này khai dạ rô bò không khăn nông long khăn nông sắc khai long sĩ khai cái này khăn ca liên sĩ sốt khai Sami Sampon thế ở đây sẽ long khai dạ nó dương phải đặt khăn nông bền sản phẩm bền sao bền sản phẩm thế đây tiền dương sản phẩm thả thì rẻ đặt khăn nông á có đặt khăn nông dương sản phẩm thả thì rẻ sĩ khai dễ thế đấy cái này long kia rô vô lưng kia thạ cái lưng này rô nè nè trời mọc phía xa mọc phía xa mọc xa mọc xa định mới nên lúc chết nhắn nè đây mọc cho mặc lại về những cái đó nè mọc
bọc ta sa sĩ khả rê kê tô nê vén gùm lông kê tô nâng prai mát thật tung tung dương tung bọc được bây giờ sikhana prae tha kampul pa na nyom mơ piak nung san nyom mần dang tha nyom vai trâu rư ko vai khos piak nung tha hay sikhara nung prae tha kampul papata nung prae tha phnom ma sa prae mơ popet sa sikhare keto nang hay kê tô rì tung máu kê tô rì tung sạc thể cua ở cầm pu mà nén lơ cầm pu nói lơ cầm pu pop ta sạc robot này nung bà chán cái này nắng ấy thằng ấy lúc rồi nhưng mình đặt lương để đặt internet tiền oh cái sai được rồi mà lấy sầm quán ưu tiên hoạt tháp bắp tách sát những phần thà làm bọc nôm mới được này nôm chẳng những thời trăm thà để phần thà này rư được bọc này rư được bọc này dương sầm quán thà mấy dương sầm quán đã xà mỹ sầm quán xà mỹ sầm quán thẻ lấy dương men phi tham ai mới tiết đây dương men phi tham ai mới tiết phần thà lơ những phần thà ai đó ai da ai đó đâu lại sẽ ai đòn quên ai đó rồi có lơ nên sự quan tha upa về sika thi rẻ nên những chạm đến môi trên tới phải thải đó rồi còn lơ khẳng lơ nữa nè được biết tha sika rế nhưng phải mất tha lơ cũng phụ nóng nè lơ cầm pu là sẽ khả năng phải là cầm pu đó chỉ sát thầm bị thoát ở đây không đó là sát thầm bị thoát nhưng phải thằng lơ mà là ngay cái tổ đi tống sẽ khả rế lơ cầm pu và phải ta sát này nùng dẫn ấy nhưng phải là bệnh mạch ta lấy nhâm sầm quan áo chót lại nắng lại những phe thành này được đập bóng những sầm quan đã sản bị sầm quan thế châu không này đã cặp pool này cặp pool này nồng chân cặp pool chỉ cần mà sắt bọc nóng nóng chi mà chặt bọc cặp pool chân nóng thở sầm quan chỗ được nóng sẽ khả rẻ này và bắt ta sát sản bị sầm quan thế nóng sẽ khả rẻ upa sẽ lấy sẽ cả thì rẻ nóng kê tàu cái tông phải tờ ri và đấy ở bên cái giá sao cho mà tờ túi dân sản phẩm thật lớn thật thạ chẳng dân hiện sản phẩm mà mặt đi mặt người ta là dân miền biển thay mùi thế đó ông bà sau ba sĩ ca cái đồ chơi lồng cha của ông đèn nhưng bạn biển thay mùi thế đấy phải thà hãy đo được còn lơ nó như dân sản phẩm khá ông bà sẽ lấy sĩ ca thì đẹp dân à trời tới ông bà sẽ lấy sĩ ca thì đẹp phải thà đó được còn khẳng lơ được còn lơ nè còn đấy ta thốn lớn thốn lơ kêu lời này ngày pê thật đang sao nó đôi chứ pê thật đồng kiếp đó là vật thật cây nó vật thật cây nó vì y cơ ron phong lấn và nó phải chiên chớ nè vật thật cây và phải thấy chẳng bà đằng sau đi đồng kiếp vật thật cây rồi bỏ chiên chớ chẳng lại và thật cây nàng thật là bà gặp thằng lại và thật cây nắng xa bị sùng quần thẹ nóng đằng sau lưng cật thạ lưng cật thạ và tỏ là bò bòn này bòn gặp thá nè đây mình ban prai nó cứ khi em tha tăng sắp tới hay bị làm chết thật cho bị lơ à vậy để dương lên tay và đại cụ sẽ đáy nhỏ bằng nhà ông muốn làm nhà ông muốn những bạn chọn nhưng cọt đó nhưng cọt việt đấy về đến thôi hao du hai tháng pi ngày sáu và tháng pi ngày sọc trong ngày sọc và bạn nhà ấy
này mà bằng lạc thá mà phải bị này mùi thiết xe tàu này phải thả sphiên xe tàu nó chữ của rằng xe tàu phải thả sphiên lạc thá phải thả rốt rồi có rập tè lạc thá trên phải nâng dùng phòn đó lạc thá rì sphiên ạ tê ạ tê rập tè rập tè rập tè rập tè và nó bị phạt tham ai phò đó nè rạch thao đi rồi té sẽ tổng mà hẹn nhưng không phải tham ai ừ này sao tham ai bị phò đó sao tham ai bị phò lỡ đó mà phụ ý dân khít mơ mạch xóm cả nâng tới đi rồi té lỡ đó mà phụ bạn đang ngày nông cao thế nãy ngày chẳng tha rồi ri đó té lơ tiền mà xe tổng mà hết sầm pon xe tổng hết cho lơ lơ chỉ nè xe tổng mà hết ốp bạ xe lê thì ca ra xe ca thì rẻ xe ca thì rẻ rẻ thảo nông sẽ ca thì rẽ nông rạch thảo chia lần cả mở đạn toát phong phan chơi lên là phụ mẹ mẹ gì mẹ ô ba sẽ ca phan chơi như này lúc rồi như xong sẽ đáp mình đi tiêu thân mình việc khoa sự mà thị ở lại chơi bồ chơi chơi lối hiện đại internet chạm sẽ đáp mở đi tiêu thân lấy ăn bán đặt nè tiền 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 vần đấy à đây đây cái này buồn quá buồn này chứ à tra sao đấy đôi chip về tha sự ca không riêng một hay nhé nên này người nào chạy biển đang mặt nhé tra sao đôi chip ca biệt biên ca không riêng một hay nhé biệt biên nè bật ra sạc tọa slot đây cứu em tọa slot đây này chụp xong rồi đuôi tọa slot mà sẽ cái đây tọa slot này nè hay hay slot ta cái điện tọt slot hay khác nè tầm mối tọt đi sẽ đây tọt slot rồi đấy hoặc ra sao đi sẽ đây tọt slot à rẻ lắm phải thay sạch trâu đã lưu cái à rẻ thiệp ấy nè miền à rẻ thiệp chúng mối khuyên lần kia nè thiệp chia sạch trâu tọt muốn à rầm hả ultra sao đi ở thiệp hay khác à âm pi anh ấy chia pan cho mấy quạt pi từ trâu này âm pi âm pi đây là cha âm pi cha chiên đấy dương sầm pon thá à ba tiền cha mà đây một tiết bàn tì mặt đó nè mấy đấy mà ngày pi mặt ấy mình chờ này đấy nè ba sọ ba sica nè dừng thay một mặt thì tới làm pi chạ chiêng nè còn tha ba tiền nè nè khơi nhé nè ba tiền dừng liền đấy liền mà đong mặt pi mặt thì dừng chạy chân lại ông pi này lại nhờ ba Aramaha nó cứ gồm pi sạch trời nó dân xâm phoan thảm bách này nè tỏ tiền và nạc môn xâm phoan bách Aramaha Apa tiền nè nóng ultra sao lên cả thạng cái này tiền nà môn bà to tiết tiền tiền hiếng hơi nữa tiền sao vậy mà rồi chơi mà đông lời tí pi á tiền lời tí pi á ôi chỗ đó lời tí pi à cái này mòn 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 lần thứ hai ở trên biển tầng pi
bắt thả nó phải tập lưu bắt lưu lưu là thua đồng nào nó sạc cái đáng phải rập tè bắt thế sạc cả đằng sạc cả đằng vì chân đẹp phong sạc cả đằng tìm bà sạc cả đằng rì phlấu rập tè tè rập tè xin lo ngầm tù sạc cả đằng rì rập tè bắt thế lưu phlấu cần là là dân thà lưu phlấu thử cái này lưu phlấu này thử cái này ọt khó này ọt khó ấy bà lợi mà sẵn đi nhờ bà thế ủ bà sẽ lê sẽ ca thi ra nông xạ cà đăng lần gật hạ cho này xạ thuộc thế mọc lần thốn bà rù khá xạ sổ sẽ rê ạ hệ sổ sẽ rê kê kì rù ồ ế ná ồ ủ sẽ rê ạ năng phải thà rung rung á, được rung chờ rung ấy á toàn đấy rung sạc rung ấy nè bà là ngày à hệ ri po số sẽ lấy nong rốn rục khá xa này chờ bà trai ta lấy những sạm ấy những sạm ấy sạp để dân chơi này sạp để xung quanh dân chơi này đó và là đấy vì châu nong niềm mà bây giờ là rung rốn nó được gọi rung được bao vì nè bà rung bao chơi ấy chân chơi với chim chân này rung này chẳng dừng xung quanh tạm này em đấy tỏ rung khá xa xa mẹ xung quanh thẻ nông sổ sở rế về xã dị ca thế rẽ nông ạ hẹ lưng cật thạ bà trai tặng ôm bọn nghe ngắt mẹ thòm bà hát đành thu này mà nè nam an toàn mình lông chát bên ông nam toàn đấy nơi tìm phí thì nếu thì pi thì con vật nạ hào ấy thì con hám tên hám tên hám bò rồi này bò là xạ đây thì pi mà này pi win you nắng bắt tổ bắt thế thì này tia được ca nắng rẽ vô được có rẽ vẽ nắng phải thật sấy được có sầm rây tia được ca nắng phải thật mềm pro tiền rau vô cái này là sát thủ chết prai chết sầm quan mà mặn cái chết phải về thì sát ông thế sát vị hạ vô này vị hay phải thả mà vị hay phải thả sau á liên cũ liên kháng cũ mình bật rồi đập ồ chẳng hả mà ai dám là nông liên ta hỏi lại bên là nông liên vơ chung đo bong đập tha thế này vậy bằng là thá ra đang phụ nữ vi hại vô nó phải tham mấy nó cũng sợi à nó sạp đang với vi hay về chia y cái rót nữa nó cao thế nó phải thật nên nó ngó cái lại nó cái tục sợi từng rúng nó ngay phải dùng rốc tới cái lại nó đây cái đệ mà nước đệ nó nè mình được đệ là cái non này ghé chắc non này chắc non bật tục mình vậy vì lấy dân vậy thì bật tục đệ cái van này nè cào thả này nè bật tục đệ những người phải bị thằng cào thả đây này đó là test lấy rồi nó vừa tay chụp rốc này tạm chừng đấy vị hạ vô ri sư tiền lai vị hạ vô ri sư tiền lai cao thế nông trồng rộng ba nông kháng của bạn đây là phụ mình mà chờ nó lấy cái đá nông kháng cái lên ăn trồng rộng này thấy chưa là phụ kháng này hey mình
mình ai thế khen nó cô phải ba nét gì nữa mà đây chứ và đây dân thay chồng rục của bạn khen của bạn tạo bây giờ như thế liền một toàn đấy thế cao thế chị ạ à, thì đấy ạ không vị hạ dễ bao vị hạ vô mình phải biết chia đi dân máu rồi rồi gọi thằng cao thế à thì đấy ạ thì đấy ạ không vị hạ vô vị hạ vô chia lần tạ thạ đang nghe mà hậu ba sĩ ca con cho nhật pho tê lòng này lên là nhưng mà lại bỏ lên internet để ăn miếng đi nhóm ra nhóm ra internet tu sạp ta còn này đi nhóm xe wifi ta lực rồi chẳng này nhóm xe hotspot ở cùng ta tiếp đây ở đây phải mà tập ở lần trên đó viên mấy viên hạt chết thế ao viên tu nó ao ba ta lực rồi ba ao ba tu mình ao viên tu rồi mình nhu nắng mình nhu mình nhu mình nhu mình nhu chết mình nhu u gran bằng lần rồi nè ngay đẹp trai đẹp trai ok thưa ao vạt tố rồi ao vạt vì nhu nắng nấy đẹp trai nữ đẹp trai nấy đẹp trai chàng lai mới qua chợ đẹp hoang dân bị giặt nè à pe để dân trai men tên đấy pe để dân trai dân thường bị giặt pi dùng nồi pi mối bị thọt thì pi bao giờ này pi để prai nhưng thử bây giờ là pi nè và nhưng thử mới tới score là pi nè chẳng những prai mà không này đòn tiếp đòn tiếp đòn tiếp ao vạt tú ri ao vạt vi nhu nắng nay nẹp prai tiếng lái và ta sống quan mà đòn vi nhu nắng vi nhu nắng sao vi nhu nắng สัมปันเถะขนมอวาอวาโตอวาโตอวาโตลังกัตถะบาสาธุสาธุสาธุสาธุแล้วมื้อទៀតมาก็มาคาดอวาสิกาพรมื้อទៀតกะเรโนตันตาบ่าอะกะเรโนนี่สับดาเมคือกะไรกะไรนั้นแปลมาถ้าดมไรตานะ sạp dạ. Đang cái cứ cả đấy phải mà thằng đồng đấy y gần bằng lắm thì tam ta nó phải mà tham ấy tam tạ phải tham ấy bình đèn lại đấy bình về mới đồng đấy khai thằng mình này đây cái trong được rồi khai lúc này được căn lọ không chắc này chắc này và sẽ gặp bạn จ้าโอ้ปนแต่บ่ญาติเพิ่นแต้มได้ปมไรมีทมิ่งเซ้ทลกเซ้ให้ลูกปู่จ้านักให้ทมิ่งเซ้ทลกเว็บเซ้ทลกเว็บปีให้ทมิ่งมีเปิ่งงอดจ้าเอ้ปลาหลายนั้นก็หลายญาติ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 ญา
đầm rầy chặt toàn nó phải mà đầm rầy nó men này thì mày chặt nó phải là vào mũi hay chặt toàn nó phải ở ở lại toàn tạ phải là thằng mình đó là chặt toàn nó phải thằng mày mà lại dừng dừng phải nó phải thằng mình bên vào mũi lột vào mũi mình lột vào mũi chặt vào mũi mà cái này thì phải là lột vào mũi rồi mình là bằng bằng đập hà ừ đập hà có thật mấy miếng mấy nhưng mà đã là phần nào thôi trang của bộ bộ dân chỉ sắp và lấy cho nên là phụ ta bên dễ chi nhẹ cả nạ thôi mà chết vào tầm đấy ở bên miền tây lục tây bộ trên tầm đấy mà tầm đấy mấy yên là phụ nhau khơi cái tầm bây giờ phớ là phụ nâng cố nhau mà đai cứ nhau mà đai cho nó nóng ແນ່ຕ້ອງໃສ່ອັນຖ້າບາດຊື່ສັກສະບັດໄຂຈັ່ງໃດຫາຍຈັນຈາງໃນບໍ່ໃສ່ເຄີຍເວອັດໄດ້ອັດໄດ້ເຄີຍຈັ່ງໃດຍົກລົກຈັ່ງເມື່ອຕາຍດອງຈັ່ງສົມມຸດ
Rừng thom mình chết nhưng bà thá nè, đôi cặp bơ nhá, cặp bơ amen đá thế mà. Tôi thấy cặp bơ amen đá đó. Này, hay nhôm nhôm đôi số thật khá, amen amen run chấm hoa amen này. Chẳng được cái hàng đam mọt được rồi. Chẳng ấy nó đam mọt được rồi. Khá nó thật mọt là. Mới khơi anh ta, khơi như amen hồn chấm hoa đây ta. Nhóm thơm lưu cha bỏ ra anh dạy tha khá hát hát khá lăn tăng của tôi. Nhóm thơm lưu mươi tiết thật cốc ở bên ạc mên ý, ở bên nhí ấy mẹ chmô. Ở bên mên, dáng ấy cốc mẹ chmô nhé, ở bên nhí ấy. Mẹ mẹ ấy, bằng mẹ. Ta đang chơi riêng bao thom chết đấy ta lại riêng đi lại ta ba giờ ca giờ phun chơi bắp cục màu gì đó sờ má riêng tục lục tiền họ chỉ mới cả rễ nô toàn ta toàn tá rễ lục tiền lái cả rễ nô anh đi bắt tham ai lục lục bắt tham ai tê bây giờ miền niêm to khné pi những cái mình đại giúp bắt tham ai đã to khné những thế anh đi niêm được cái thế đấy anh em mình anh em mình em chả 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 được mà ban sắp đặt mà ta cái rấy hè mà thà đồng rấy nữa ta cái rấy nấu thì chia thằng mấy như này rấy phục đèn lái rồi bỏ đồng rấy chứ nghe được rồi ba ta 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 mà prime còn thế chờ mới nhầm prime sát tiết cả reno toàn ta ri plug đèn lái cả reno này bạn tập lại lúc bây giờ thế toàn ta ri plug đèn lái cả reno robot đầm rẫy cả reno sầm còn thế สามัยสัมปันเถะตอนตาลังกถะขนงตอนตาเอาขนงลกเอ้ขนงตอนตาขนงตอนตาตอนตาลังกถะนะครูบาตาลังมวยเตียดโลเกสยัมภูสยัมภูนั้นเจ๊นักเจ๊เปียสยัมภูเนี่ยข่าวบาสกาเรียนข่าวข้อไว้เจ๊สยัมภู บ่ได้ดังไปเกเด้อครูสยามภูมองรัฐาจะเปียสยามภูนะอัปเตลภูอัปเจ้าสยามภูนะคือยมอัจเจซอทอมาสภูเปรสยามภูตะครูเปรเปรเปรสยามภูนั้นคือนี่เจชูนี่กระหอนนะสยามภูนั้นคือสมบัติเลือกกระหอนตอนนั้นจ้า ยัมภูบาบาสยัมภูนั้นคือสมบัติเลือกพระอรหันต์ไงถ้าสยัมภูรีพระอรหันต์ถึงลายยังมรรคบาลนั่นแหละอูอูกรณ์นั่นแหละสยัมภูรีพระอรหันต์ถึงลายโลกเกะขนมโลกนึงมาโอเคแล้วยังมือเมาส์ดอลได้ให้ปันได้นะสอนหมานยังมือมาสอนหมานประโยคตุกเรียนส่งมือหนึ่งคงเวิร์กเลยคงเวิร์กเลยคงเวิร์ก โอเคเรื่องแม่โฮมเวิร์กอะไรครูโฮมเวิร์กนั่นไงอันนี้เราฝูงคนยอมมาใส่ใจซับเราฝูงโดยท่าอูกระร้อนจังมีซับไอ้คลาสิอูกระร้อนนั่งไงยังเรียนยังเรียนตามตาเลยยังเรียนตามตาเลยจังยังอัดแช่กูมันจุ่มไหลได้ยังยังทำเรียนอักกระร้อนเลยเรียนตอนไหนยังแช่ยาวไปยุกไต่ไกลยังไม่ได้นั่งไงเรียนตอนแช่นั่นมันเติมปอด ยำได้เอาเมนคลายคลอยคลายคลอยยังก็นะไอ้ยังบางบางไอ้ติ๊กอักกรอนปองเรื่องได้ได้ยังเจ็ดไทยมายังคลายจังก็ได้ยังไงไอ้เวียไทยเครื่องไทยใบยังไอ้ยมกึศทาเพื่อได้ยังสตอร์ช่วยนักอักกรอนหายเติมยังอะไรยันดอลกรอนประต่อเดียนใจยังกึศทาอักกรอนเป็นนักละโมมันนะสมัยพี่ยังก็สมัยลงแจกก็โดนเชียร์บาสอบาสกากรุบกรุบกรุบคนนี้นะยังกึศทาละโมยำยำนักต่อแต่หมดวันนั้นไอ้ไปเจอเอาเมรียนชิคกี้พายซับเอา
ឲ្យរៀនដើម្បីពេលដែលយើងបានកិច្ចការសាប់ហើយយើងនឹងសំជាប្រយោគដែលមានប្រធានមានកិច្ចការសាប់មានអីស្រួលមួយហ្មងបាទអញ្ចឹងប្រយោគកាន់តែវែងណាប្រាប់ហើយប្រយោគលេងខ្លីហ្នឹងយ៉ាងអត់ណាក៏3 4ពាក្យ5ពាក្យតែមកមកប្រយោគហ្នឹងតោះណាបាទបាទគេលោកគ្រូបាទហ្នឹងហើយប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់នេះដូចពាក្យសម្ព័ន្ធនេះដែលខ្ញុំដាក់ជូនប្រគេនហ្នឹងគឺថាប្រគេនជូនហ្នឹងគឺថាឃើញមួយពាក្យត្រូវរៀនឲ្យចេះមួយពាក្យមកថាព្រះថានៃឬរបស់សម្ព័ន្ធណាសមីសម្ព័ន្ធធៈអញ្ចាំហ្នឹងទៅហើយថាលើឲ្យដអញ្ចឹងយើងប្រែថាអរឡើងឧបសិលេសកាធិរៈមកនេះសិកាធិរៈហ្នឹងហើយឧបសិលេសកាធិរៈបាទធិរៈហើយនេះអង្គស្ដាប់ហើយដាច់ភ្លើងអំពីចាក់ជាងអានេះថ្មីមួយទៀតហើយសម្ព័ន្ធថាអបាទានៈមានន័យក្នុងន័យថាចាក់ចេញឧទាហរណ៍ថាទឹកហូរចាក់កមអញ្ចឹងអាហ្នឹងតាំងអបាទានហើយវិខនិមន្តចេញអំពីវត្តអាហ្នឹងអបាទានហើយអំពីហ្នឹងហ៎តោះណាហ្នឹងហើយបាទបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវចេះអញ្ចឹងអញ្ចឹងណាយើងចេះអាហ្នឹងចាំមួយម៉ាត់ពីរម៉ាត់ទៅមើលមានអីច្រើនហ្នឹងយើងជួយម្ដងមួយម៉ាត់បាទមិនទីមកមិនច្រើនទេតែយើងចេះរៀងរីឲ្យចេះទៅចាហើយសូមប្រកេនថាពេលដែលទៅវិញសូមនិមន្តអញ្ជើញយករៀនប្រែនឹងសម្ព័ន្ធឲ្យញឹកញយញឹកញយកន្លែងណាមិនចេះអាចចូលមើលក្នុងវីដេអូហើយយើងប្រែសម្ព័ន្ធអញ្ចឹងទៅណាចាហ្នឹងហើយជួយមកឲ្យនោះបាទបាទបាទបាទបាទបាទបារៈគុណូនអបារៈគូពាក្យថាបារគូនឹងមានន័យថាអ្នកដល់ត្រើយដល់ត្រើយវេទាហ្នឹងនៃវេទបានន័យថាអ្នកសម្រាច់បារគូហ្នឹងអ្នកសម្រាច់ឬក៏អ្នកចេះអឺឧបសង្ឃអាវេឧបសង្ឃសេវោហ្នឹងប្រែមកថាខ្សែគប់ចូលទៅខ្សែគប់បាទបាទអរគុណគ្រូបាទហ្នឹងហើយអានេះសិខៃនេះប្រែថាកងោកនេះសិខៃនេះកងោកលោកគ្រូជួយប្រាប់ពី14នឹងឲ្យបន្តិចមកលោកគ្រូលុបហាត់នៅទាំង14ចាប់ពី14មកដល់20នេះលោកគ្រូមិញអត់ទាន់ចេះពាក្យប្រែលោកគ្រូអូប្រែឲ្យសម្លេងចាំញោមមើលសញ្ញាំភូនឹងគឺព្រះសញ្ញាំភូនឹងព្រះសញ្ញាំភូនឹងគឺព្រះអរហន្តហ្នឹងឯងចាហើយមកគឺស្មើនឹងខ្មែរយើងតាមមន្ត្រីដែលខ្មែរយើងយកសង្កត់យកមកប្រើមន្ត្រីហ្នឹងគឺមន្ត្រីហ្នឹងឯងមន្ត្រីឆ្ការហ្នឹងសមាគមសមាគមនេះសយ៉ាងភុណូណានេះជាឆាត់ថៃជាឆាត់ថៃឯកវចនានេះសាបដើមនេះធម្មាយើងចេះហើយសខៃនេះសិខៃហ្នឹងប្រែថាកងោកសត្វកងោកវេទីហ្នឹងគឺវេទៈវេទៈគឺវេទត្រៃវេទហ៎បារគូសាបដើមនេះគឺបារគូបារគូហ្នឹងគឺមកប្រែតាមសាប្រែថាអ្នកដល់នៅត្រើយអ្នកដល់នៅត្រើយឬក៏ថាអ្នកបានសម្រាប់ឬក៏ថាបានរៀនចេះចប់ខ្ទេចខ្ទីអញ្ចឹងណាបានន័យថាឧទាហរណ៍ថាដល់នៅត្រើយនៃវេទបានន័យថាគាត់ហ្នឹងគឺចេះចាំវេទខ្ទេចខ្ទីហ្មងបារគូហ្នឹងហ្នឹងហើយអានេះអត់មានអីទេណាឧបសង្ឃសេវាហ្នឹងគឺការចូលទៅខ្សែគប់ថ្ងៃរបស់